Nkogoeta enyore obokima, ne chinsaga na efukado, manye kobeka manye kobeka amabere amaruranu korwa igoro. Eh? Aye nonde aye aye okoroche. Aya food is life sasa. Hey! Hai, kemondo. Ah. Eh? Ore iga. Inki mogokora na Aya. Nyanchera iga Nyanchera? Yaya. Inki ogokora na Nyachio? Goeta tware. Goeta? Eh. Goeta orosana ime? Kwani etari enchera ere iga? Goeta chibando ime? Eh, na- kwataete aya, twete amache igoro. Bono totairuruka embeo igoro. Eh. Igo bono igo bono mo- mwachakire toramane, tochake koramana. No, Aya. Tochake koramana. Gotebia ekeene omanyete. ngoika Gose inche mbuya tware. nakoboria magochaka gontebi narate kamoete amache igoro. Aya. Eh? Kwani inwe inwe Nyasaye? Aya. Inwe Nyasaye moete amache igoro? Yaya. Tori Nyasaye. Bono Inki naki mogokora gwataete? amo? Inki mo inki mwangokwanire? Twarenge goeta korwa iga aria, bono bono intwe tobwati amang'ana. Mbuya tore, kende nkeiyo togokwana. Nyanchera, naye okanie otige konya goeta ase chinchera chiane? Nyanchera nagotebia buna nchie torwane naye bobe pi. Enchera eye nayoroseti. Nyanchera Naye nagotebia bweka nchie tora- ogoeta. Nyanchera nagotebia nchie Aya, torwane bobe pi. aya, mo- mochaka Omanyete igo, Nyanchera oyo onareire. Eh. Nyanchera kwanareire lakini. Nyanchera kwanareire. eh, mo- mochaka Nya- korwana. omanyete tiga ndagotebie, Eh. Nyanchera tiga ngotebie. Eh. Moiso one nkaenda nkaenda etinga, Nyanchera agantuma eraini. Eraini etinga igoro roche agatuguta ekero agantebia pole araria agatuguta ekero ekebuyu kiane roche nyanchera nkorwa ntore naye bobe pi. Yaani igo bono, amang'ana amo iso onde, na igoro narorete ta bono, tari yaani ase eng'encho kwandora ngoeta nki otare komboreria, inche mbange eraini etinga, omonyene etinga tamanyeti naki bono nkobanga eraini. Aye tiga nagotebie, Mm. tiga ngotebie nakorete Oroche amang'ana gose omo- omosani nimaete omotureti, na nki nkobanga oroche? nakorete amang'ana amo iso onde, ngakora amang'ana igoro, Mm. na rero gwachire ase enyachi Sawa, yone. naki Tiga kwabwata ngotebie naki, rituko ngokonyora gogoeta ase chinchera chiane, gogo ogocha gokorekania amang'ana asende, nkokorwania Nyasae, ngokorwania mpaka togwancha. Naki otaete Teba teba ring'ana ring'ana mpaka riomoerio. Twanche omorembe gaki. Tiga ndakobore naki, Eh. nyanchera nki mogokwana nere. Aye, narenge komotebia ng'a enchara ande, narenge Ere ning'o konyo- ogotebire enchara ore? Imbwa ogocha ontebie, ango tari inche gwatebia? Nkwarenge oo. Narenge oo gento ki eki yaani intwe. Inche timbwati bobe, twarenge goeta riogoka korwa korwa koriri. Genda, genda ntigare nere, genda, genda ntigare nere, genda. Nyanchera, nyanchera, rituko rinde gokonyora nyachio, Enchera eyio etagochia abwo. rituko gokonyora nyachio, Etagochia abwo ngoeta rituko gokonyora nyachio, Kora bwango. ngokobandora mpaka, Nyasaye ngokobandora. Kora bwango kwenda kwenda naye. Mokire ore omonwa oyio ogo. Kwenda ore ase tori kwenda.